Имамас наибзабазухъе хъвараб кагъат. РакӀалда чаранлъун, черхалъе яхӀ кьун, чанги янгъизасул гъалбацӀ гьавурав Инхелоса Къурбан. Гьаб буго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие квербакъи гьабияв кӀудияв имамас наибзабазда, шаригӀаталъул иш билълъинабулел ва битӀараб нух цӀунулел гӀадамазда амру гьабураб жо. ТӀоцебесеб амру. Наибзабазда гьоркьоб рагӀи данде ккунгутӀи гьечӀого букӀине, цоцазул адабалда гӀенеккизе ккола. Рагъухъабаз киналго наибзаби цо чи гӀадин къабул гьаризеги ва гьезие мутӀигӀлъизеги рукӀине. КӀиабилеб амру. Наибзабазда тӀадаб буго жидеда нахърилълъунезда гъутӀби къотӀугеян кьварун лъазабизе. Лъабабилеб амру. Жидер вилаяталъул гӀадамазе тушбабазул гьоркьоблъи яги даран гьабизе гьукъизе ккола. Ункъабилеб амру. ГӀемерал гӀадамал данделъулеб бакӀазда гьезие жамагӀат гьабун как базеги, къасиги къадги Аллагь рехсезеги ва БетӀергьанасда жал капурзабазул зулмуялдасан эркен гьареян гьаризеги букӀине мажгитал разе ккола. Щуабилеб амру. ГӀадамазда лъикӀаб гьабеян ва квешаб теян амру гьабизе ккола. Мисалалъ, хъалиян цӀай яги сунтӀ бай гӀадал квешлъаби теян амру гьабизе ккола. ГӀолохъанал васалги ясалги цо бакӀалда данделъизе ва бихьин-хӀамуздаса лъутун унел цӀухӀамуз гӀадал гьаркьал гьарун, цоцаде хадур журазе гьукъизе ккола. Аллагьас цӀунаги гьединал пишаби тӀиритӀиялдаса. Гьеб бихьичӀогоги рагӀичӀогоги лъикӀ. Анлъабилеб амру. Щивав къадиясда тӀадаб буго бихьиназдаги руччабаздаги динул исламги, алхӀам битӀун цӀализеги, шаргӀалда рекъон жалго хьвадизеги, лъималазе тарбия кьезеги малъизе. Щивав чиясда тӀадаб буго шаргӀалъ хӀарам гьарурал пишаби тезе. Анкьабилеб амру. НугӀлъи гьабулелъул цӀодорго рукӀине ккола, гьереси нугӀлъиялде ккечӀого рукӀине. БукӀине кколеб къагӀидаялъ чияс нугӀлъи гьабуни, къадияс цӀогьорги хважаинги жидеца бицунеб битӀараб бугилан гьедизе гьарила ва цӀогьорасухъа бикъараб жоги бахъила. Микьабилеб амру. Жиндир къайи яги боцӀи бикъарав чи щаклъи бугев чиясул рокъов рещтӀани, гьесухъа гӀакӀа бахъила. Мунапикъзаби рокъов рещтӀарав ва гьезие кумек гьабурав чиясухъа гӀакӀа бахъизе ккола. ЦӀунтӀадерил наибас гӀурусазулгун бухьен бугилан гӀайиб гӀунтӀизабун чӀвазе къотӀана жидерго мухъалъул цояв. Гьев чӀвазе витӀарав муридас жинда гӀайиб гьечӀилан цӀунтӀисев гьедарулеб куц бихьидал, гьев живго тана. Гьеб хабар лъайдал, ццин бахъарав наибас жиндирго амру тӀубачӀев муридасул кьабураб хвалчаца бетӀер къотӀана. Гьесул йикӀана гӀолохъанай берцинай чӀужу. Рос гьедин чӀвараблъи лъайдал, муридасул чӀужуялъ хабар биччана, росас жиндиего гӀакъуба кьолеб букӀанин, гьев чӀварав чи лъанани, жий гьесие инаанилан. Гьеб хабар рагӀидал, наибас муридасул йикӀарай чӀужу жиндиего ячана. ТӀоцебесеб сордоялъ бахӀаралъ хӀилла гьабун, наиб кьижун ккезавуна. Цинги рекӀелъ кьабураб хонжроца гьевги чӀван, бахӀаралъ нух босана. Цинги гьей Шамил имамасухъе Даргъуе ана ва гьесда кканщинаб бицана. Имамас гьей тӀаса лъугьун тана ва гьадин абуна: «Дир божарал гӀадамаз гьединал ишал гьарулел ратани, дир минаялда цӀа рекӀун буго», – я.